Бакъ ду, дийца ара мел даьккхинарг, дийца дага мел динарг кхара са метта аьлла Деле волчохь. Кхин хаза чӀогӀа кхин баха а лур дац. Цундела иштта доццу аьлла дукха. ЦӀе ву яра хьуна? Ширфат ву. А? Ширфат ву? Омар цӀена кетар мила яц? Омар цӀена кетар мила. Ай, я суннат иш дукха. Ширфат ву. Хабар дуьйцу ван. Вай хьегаш хабар догӀун цара дуьйцуш. Иштта ховс. Иштта хӀунда де бӀаьрг хуьйцуш, Дела, и ваъ. Иштта тӀекхочур яцара те, Деле да ма ирсе хир вара со. Кхочуш схьавеанера со. Деха дийчи, доца дийчи, хӀун до кхуьнан? Ховс иштта кху хи синкъерамехь. Кху кӀанте, ирса, дехка самаваьлла хир дайсар де. Хабар дукха шера йон хӀара вай эша ма вай тхьа. Хабар дукха шера ма вай. ХӀара шераш совцунаш Ӏаш вон кхуза. Ала Ширфат, цӀен палто ю бо. Палто цӀен яц, суй бо. Вай схьабан хӀара са ши бӀаьрг. Иццал хӀара ши мича хьерча. Ва сайн шин бӀаьрган гинарг бен дуьне дац метташ. Айса яьккхинчхьана дохко ю. Еза везаре даьккхича замано ша гойтур ду. Оцу ахь буьйцучу оьздачу хазачу нохчийн матто сайн дог хьаьстина аьлла хета суна. Реза ю со хьуна. Амин.